Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Экологин интерактивлӑ атласӗ Чӑваш Енри юманлӑхсене сӑнаса тишкермелли Раҫҫей шайӗнчи семинар. Экологи ҫулталӑкӗнче тумалли ӗҫсем нумай. Пылак парне, вӑлча, курӑнмалла мар сетка тата ытти те. Черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ салтак-ентешсем патне ҫула тухрӗ. Пинте тӑватҫӗр вунсакӑр мероприяти. Унта 76 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Раҫҫей форумра Чӑваш Ен лапамӗнче культура министерстви куракансене тӗлӗнтернӗ. Мускав хулинчи халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче Раҫҫей форумра кашни кун тӗлӗнмелли тупӑнать. Кӑрлач уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен 28-мӗшӗччен Чӑваш Ен лапамӗнче куракансене республикӑри культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерстви хапӑл турӗ. Ирттернӗ мероприятисене правительство ҫуртӗнче иртекен ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Раҫҫей форума килнӗскерсем ҫӗнӗ куна чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ, мӗншӗн тесен унта кӑсӑкли чылай. Сӑмахран, Чӑваш Ен лапамӗнче культура министерстви тӑрӑшнӑ вӑхӑтра кӑна пурӗ 1418 мероприяти йӗркелеме пултарнӑ. Унта 76 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Ку кунсенче кашни культура учрежденийӗ, республикӑри культура учрежденийӗ хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарчӗ. Пуканесен театрӗ те, ҫамрӑксен театрӗ те, паллах та, пирӗн ансамбль, юрӑ тата ташӑ ансамблӗ тӗрлӗ мастер-классем ирттерчӗҫ, музейсем, библиотекӑсем, паллах та, пурте вӗсем хӑйсен мероприятисене ирттерчӗҫ. Куравра курса ҫӳрени кӑна мар, чӑваш ташши вӗренме, унӑн вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашма та пултарчӗҫ. Ку кӑна-и-ха? Кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшпе 29-мӗшӗнче республикӑри халӑх ӑсталӑхӗ те курава килнӗскерсене Чӑваш Ен лапамне туртрӗ. Унта Патӑрьел, Вӑрнар, Красноармейски, Куславкка тӑрӑхӗсенчи тата Шупашкар хулинчи фольклор ушкӑнӗсем тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркисене кӑтартрӗҫ. Тури, вӑтам тата анатри чӑвашсен тумтирӗсемпе паллаштарчӗҫ. Культура проекчӗсен кӗтесӗнче вара Ҫеҫпӗл ансамблӗпе юрласа ташлама пултарчӗҫ. Чӑваш Республикин лапамне кашни куракан хаклать. Вӗсемшӗн питӗ интереслӗ пирӗн республикӑн культури мӗнле аталанса пыни. Сӑмахран каласассӑн, пирӗн хӑнасем, Мускавра пирӗн экспозицие кӗрекен хӑнасем калаҫҫӗ, пире нимпе те тӗлӗнтерме май килмест пуль тесе шутланӑ эпир, анчах та тӗлӗнтерчӗҫ теҫҫӗ. Тӑван ен культурипе паллашнӑ хыҫҫӑн кӑрлач уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен Чӑваш Республикин лапамӗнче ял хуҫалӑх министерстви хуҫаланӗ. Мускаври форум ҫынсене самаях кӑсӑклантарать. Ҫӗршыв ертӳҫи ҫумӗнчи Чӑваш Республикин полномочиллӗ элчи Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, кӑрлачӑн вунулттӑмӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Мускаври курава кӑҫалхи ҫуллаччен тӑсма сӗннӗ. Форума утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен те хупасшӑн мар. Ҫавӑнпа юлашки тапхӑрта форумра Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме муниципалитетсем те хутшӑнӗҫ. Татьяна Матросова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫичҫӗр ытла кӳлӗ тата 2300 ытла юхан шыв. Раҫҫейӗн Хӗрлӗ кӗнекине кӗрнӗ пине яхӑн ӳсен-тӑран. Чӑваш Ен ҫут ҫанталӑкӑн илемлӗ вырӑнӗсемпе тата палӑкӗсемпе пуян. Ҫак ырлӑха сыхласа хӑварассине кӑҫал уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. 2024 ҫула Чӑваш Республикинче экологи культурин тата ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑк тесе палӑртнӑ. Ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче уҫрӗҫ. Кайӑксене пулӑшатпӑр, кормушкӑсем тӑватпӑр тата йывӑҫ лартатпӑр. Ҫакнашкал ырӑ чунлӑ, ҫут ҫанталӑк хастарӗсен шучӗ кӑҫал темиҫе хут та ӳсӗ. Вӗсен йышне нумайлатма экологипе ҫутӗҫ ӗҫӗсем, ҫӗнӗ экомаршрутсем йӗркелени пулӑшмалла. Регионӑн симӗс тӗнчи мӑнаҫлӑ. Унӑн хитрелӗхне Чӑваш Енӗн эко-мулӗ куравра та сӑнама май пулчӗ. Республика ҫыннисен малашне те кайӑксен сассине итлесе, ешӗл курӑкпа йывӑҫсен илемӗпе киленсе таса сывлӑшра пурӑнма май пултӑр тесе самай ӗҫ пурнӑҫлӗҫ. Ҫак питӗ маршрутпа яваплӑ ҫулталӑка пуҫласа яма паянхи кун пухӑннӑшӑн питӗ хам енчен паллах ӗнтӗ савӑнатӑп. Экологи культурин тата ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑкра йӗркелемелли ӗҫ-пуҫ планӗ анлӑ. Специалистсем республикӑри пӗчӗк кӳлӗсемпе ҫӑлкуҫсене тишкерме те палӑртаҫҫӗ. Эпир пурте хамӑр ялсенче пӗчӗк чухне ҫак ҫӑлкуҫсенчен шыв ӗҫсе пурӑннӑ. Ну, калӑпӑр, колхозра ӗҫленӗ чухне те тата ытти ҫӗртре те халь как раз вӑхӑт ҫитнӗ ӗнтӗ. Пирӗн ҫав ҫӑлкуҫсене тупса вӗсем вӗт-ха пурте. Пысӑк пысӑк юханшывсене тултараҫҫӗ тоже, вӗсене тухса, тупса, палӑртса, халь цифровизаци те вӗсене пурне те ҫак интерактивный карта ҫине вырнаҫтарса QR-кодсем лартма халь модно те пӗр пурте ҫав QR-кодсем лартса, ят парса, и кайран вӗсене вара тӗрлӗ хуҫалӑхсем патне ҫирӗплетсе вӗсене шыраса тупнипе кӑна мар, кайран тата малашне тасатса тирпейлесе тӑмалла. Вот ҫак ӗҫе йӗркелесе яраппӑр пуль тесе шутлатпӑр. Экологин интерактивлӑ атласӗ, атмосфера сывлӑшне сӑнаса тӑмалли тытӑм, Чӑваш Енре юманлӑхсене сӑнаса тишкермелли Раҫҫей шайӗнчи семинар, экологсемпе йӗркелекен тӗлпулусем, стратеги сессийӗ ку палӑртнӑ ӗҫсен пӗчӗк пайӗ ҫеҫ-ха. Юлия Дюкова, Инесса Потапова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пулӑшу аллине тӑссах тӑраҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑрура вӑй-хӑват паракансем, паллах, тылра тӑрӑшакансем. Республика ҫыннисем пуҫтарнӑ черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ҫула тухрӗ. Ҫӗршыва хӳтӗлесси ҫӑмӑл мар ӗҫ пулнине кашниех ӑнланать. Паттӑрсене май пур таран пулӑшни те тепӗр чух вӑй парать. Ҫавӑнпах Чӑваш Енре пурӑнакансем салтаксене тӗрев парас ӗҫе хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ырӑ чунлисен шутӗнче нумай ачаллӑ бессмертныйсен ҫемйи те. Вӗсем хальхинче хӳтӗлевҫӗсем патне тин ҫеҫ пиҫсе тухнӑ ҫемҫе ҫӑкӑрпа ҫу парса ячӗҫ. Тивӗҫлӗ канурисем те айккинче тӑрса юлмарӗҫ. Сӑмахран, аслӑ ӑрури хӗрарӑм пенси укҫипе тӑватӑ банка вӑлча илнӗ. Халӗ вӗсем те паттӑрсем патне каякан транспортра. Чӑнкӑ каччӑсем валли хӑюпа чӗркенӗ курупкасем вара Самара хушма ятлӑ салтак патне ҫитӗҫ. Паттӑрӑн нумаях пулмасть ҫуралнӑ кунӗ пулнӑран юратнӑ мӑшӑрӗ савӑнтарма шутланӑ. Республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ, Пӗрле фонд тата Чӑваш Енри ырӑ чунлӑ ҫынсем ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем валли 298 пылак парне хатӗрленӗ. Ҫапӑҫу хирӗнче тӑшманран сыхлакан сеткӑсем питӗ пулӑшаҫҫӗ. Элӗк, Шӑмӑршӑ, Шупашкар тӑрӑхӗсенче тата Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан кӗмӗл волонтерсемпе хӗрарӑмсем пурӗ курӑнмалла мар тӑвакан 40 ытла хатӗр ҫыхнӑ. Хастарсем пуҫтарнӑ япаласем Луганск халӑх республикинчи ҫар чаҫӗсемпе сыватмӑшсене ҫитӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ӗҫе тата тепӗр хут та пуҫарӗҫ. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Чӑваш Енри участковӑйсем пурӑнмалли кӗтесне лайӑхлатма пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Шалти ӗҫсен министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Унта йӗрке хуралҫисем иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Енре участокри инспекторсене пурӑнмалли кӗтес туяннӑ чухне пулӑшаҫҫӗ. Малтанхи тӳлевӗн 20 процентне каялла тавӑраҫҫӗ. Ипотека кредитне илнӗ чухне палӑртнӑ виҫеллӗ процентран 3 пунктне чакарма пулать. Ҫавӑн пекех йӗркелӗх хуралҫисем ял ипотекипе усӑ курма пултараҫҫӗ. Ку ҫеҫ те мар, халӗ патшалӑх тата муниципаллӑ ҫурт-йӗр фондне йӗркелеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн муниципалитетсенче кирлӗ специалистсене, вӑл шутра участковӑйсене те, тӗрев парса пулӑшӗҫ, терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев канашлура. Олег Алексеевич услам ӗҫне тата туризма хӑрушсӑрлӑх енчен тивӗҫтерессипе республикӑра лайӑх ӗҫлени ҫинче те чарӑнса тӑчӗ. Кунта йӗркелӗх хуралҫисен тӳпи пысӑк. Ҫак региона укҫа-тенкӗ явӑҫтарма пулӑшать те. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусем савӑнтараҫҫӗ. Роскомнадзорпа пӗрле ушкӑнпа тухса йӗркесӗрлӗх ирттерме йыхравлакан сайтсене 500 таранах хупнӑ. Преступленисен хисепӗ пӗлтӗр малтанхи ҫулпа танлаштарсан кӑшт пысӑкланнӑ, апла пулин те пусмӑрлани 43% чакнӑ, хваттер е машина ҫаратакансем те самай сахалланнӑ. Граждансен хушшинче ирттернӗ ыйтӑмпа килӗшӳллӗн пирӗн республика ҫӗршыври чи лӑпкӑ 20 регион шутне кӗрет. Ҫакӑ право хуралӗн ӗҫченӗсем хӑйсен тивӗҫӗсене ҫӳллӗ шайра пурнӑҫланине татах ҫирӗплетет. Паллах, пӑшӑрхантаракан самантсем те пур. Вӗсен шутне пирӗн республикӑри пурӑнакан, пирӗн республикӑра пурӑнакан ҫынсем час-часах ултав серепине лекни пӑшӑрхантарать пире. Иртнӗ ҫул кӑна вӗсем ултавҫӑсене ӗненсе 1 миллиард тенкӗрен ытларах ҫухатнӑ. Ултавҫӑсен серепине ҫулсерен ытларах та ытларах ҫын ҫакланать. Ҫак енпе саккуна пӑсакансене тытма та ҫӑмӑл мар. Апла пулин те йӗрке хуралҫисем ку ыйтупа нумай ӗҫлеҫҫӗ. Ултавҫӑсемпе кӗрешсе Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем тӗрлӗ мероприятисем ирттереҫҫӗ. Кунсерен радио, телевидени эфирӗсенче роликсем вырнаҫтараҫҫӗ. Хаҫатра, хаҫатсенче пичет материалсем пичетленеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне полици ӗҫченӗсем кашни кунах ҫынсемпе хутшӑннӑ чухне вӗсене ултавҫӑсен мелӗсене ӑнлантарса параҫҫӗ. Ҫак преступленисен йышне чакарас тесе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫре палӑрнисене палӑртмасӑр та хӑвармарӗҫ. Лайӑх ӗҫлекенсем уявран киле тӗрлӗ шайри хисеп хучӗпе тата тав сӑмахӗпе кайрӗҫ. Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Капӑр кӗпи, илемлӗ туфли тата чаплӑ прическа. Шупашкарти Салют культура керменӗнче кӗмӗл ҫула ҫитнисен балӗ иртрӗ. Аслӑ ӑру ҫыннисен уявне йӗркелесси ултӑ ҫул каяллах йӑлана кӗнӗ. Вальс, танго, кадриль, самбо тата ытти ташӑ илемне ватӑлма васкаман хастарсен уявӗнче Юлия Адюкова репортер сӑнарӗ. Уява пуҫтарӑннӑ ташӑ ӑстисене 70 е 80 ҫул параймӑн. Кӗлеткипе тата илемлӗ хусканӑвӗпе вӗсем ҫамрӑксене аса илтереҫҫӗ. Ҫак пултарулӑх лаҫҫине ҫӳрени ватлӑх ҫулӗсене васкатма паманни те туйӑнать. Ҫакна Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, чылай ҫул студентсене автомобиль хуҫалӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсене тишкерме пулӑшнӑ профессор Петр Табаков та ҫирӗплетет. Ҫичӗ теҫетке урлӑ каҫнӑ пулсан та вӑл хастар пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Малтан ташлама почти пӗлмен, а кунта ҫӳреме тытӑннӑ хыҫҫӑн примерно 20 ытла танец пире руководитель вӗрентрӗ. А кунта ҫӳренӗ хыҫҫӑн питӗ нумай юлташсем тупӑнчӗҫ, питӗ нумай общени. Эпир пӗр-пӗринпе обмениться и кулинарные рецептсемпе, и рецепты лечения по народной медицине. Ташӑ ӑсталӑхне аслӑ ӑру ҫыннисене Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Яруткин вӗрентет. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисемпе ӗҫлеме пуҫласан вӑл хӑйне валли ҫӗнӗ тӗнче уҫнӑ евӗрех туйнӑ. Халӗ ватӑлма та хӑрамастӑп, палӑртать вӑл. Вӑхӑта пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе усӑллӑ ирттерес тесе Владимир Ямангеев та кашни эрнерех Муркаш тӑрӑхӗнчен Шупашкара ҫӳрет. Ҫамрӑк ҫынах мар та, вырӑсла каласан положительные эмоции теҫҫӗ. Ҫана шыраса килеп, кашни эрнере играс килеп. Ирхине тӑхӑртан пуҫласа вунпӗр сехетчен. Бал ташши вӑл ирхи ташӑ. Вӑл ӗмӗрлӗх, вӑл нихҫан та пӗтмест. Вӑл буги-буги хальхи пек ҫамрӑксен ташши мар вӑл. Ҫавӑнпа та питӗ килӗшет. Ҫапла кинемейсемпе шурсухалсен пӗр вӗҫӗм сенкер экран ҫывӑхӗнче пулма е ҫурт умӗнче ларма вӑхӑт ҫук. Вӗсем вӑхӑта усӑллӑрах та хаваслӑрах ирттерме пӗлеҫҫӗ. Ҫакнашкал балсем вара аслӑ ӑру ҫыннисене тата та хавхалантараҫҫӗ. Юлия Адюкова, Николай Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Атӑлҫи театрӗ фестиваль Чӑваш Енре вӑй илет. Ӑна Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири полномочиллӗ элчи Игорь Комаров пуҫарнипе ҫулсерен йӗркелеҫҫӗ. Ҫамрӑксене театрпа кӑсӑклантармалла, вӗсен пултарулӑхне аталантарма майсем туса памалла. Проектӑн тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. Фестивальте икӗ номинаципе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Унта ултӑ 17 ҫултисем тата 18-35 ҫултисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Иртнӗ сезонра унта 8 пин ҫын хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. 14 регионти 28 спектакль финала тухни паллӑ. Чӑваш Енрен икӗ ӗҫе хаклӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче шӑпах республикӑри ҫӗнтерӳҫӗсене чысларӗҫ. Кафедра пластика театрӗн ушкӑнӗ сцена ҫинче пӗрре мар палӑрнӑ. Хальхинче вӗсем доминанта ӗҫпе тӗлӗнтерчӗҫ. Илемлӗ хускану, ташӑ, кӗвӗ, ҫутӑпа ӗҫлени куракансене тӗлӗнтермелли нумай. Ҫавӑнпах ӗнтӗ тӳресем ку ӗҫе пысӑк хак панӑ. Диплом вручается студенческому экспериментальному театру пластики кафедра Чувашского государственного университета. Аплодисменты! Шупашкарти транспортпа строительство техникумӗн нухрат ушкӑнӗ иккӗмӗш вырӑнта. Чӑваш аграри университечӗн ӗҫне тӳресем виҫҫӗмӗш вырӑнпа хакланӑ. Пӗтӗмпе Атӑлҫи театр фестивалӗн республикӑри тапхӑрӗнче ултӑ пӗлӳ ҫуртӗнчи сакӑр театр хутшӑннӑ. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче вара Атӑлҫире лауреатсем камсем пулнине калаҫҫӗ. Чи лайӑх режиссер ӗҫӗ, чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарӗ, чи лайӑх арҫын сӑнарӗ пурӗ ҫичӗ номинаципе ҫӗнтерӳҫӗсем пулаҫҫӗ. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.